Уӕ хуарз хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ. Национ телеканал Иристони студий комкоммӕ эфир амонунӕс Саулохти Лана. Ӕма ӕнӕгъӕнӕ сахат рарветджинан еумӕ. Кӕд уӕ телевизорти рази куд уин ӕнцондӕрӕй уотӕ исбадтайтӕ, уӕд райдайӕн. Ачи бон ӕзӕвӕджы сумахӕй берети зӕрдитӕ балхӕндзӕнӕн. Нӕ студий Иристони сугъзӕрийнӕ гъӕлӕс ку фӕззинна, уӕд. Ӕртинӕм апърели нӕ иуазӕг е зардӕй адӕни зӕрдитӕ барохс кӕндзӕнӕй Мариинский театри филиали концертон зали сценӕй. Ӕнгъӕлдӕн ӕма ибӕл дардтайтӕ ке кой кӕнун. Ачи изӕр нӕмӕ иуазӕгуати ӕрбацудӕй нӕ республики адӕмон артист Айсаути Олег. Олег, ӕгас нӕмӕ цо. Хуӕздӕр хуарз. Куд ӕрбахъӕрдтӕ радзорай? Хъӕбӕр хуарз. Машинттӕ берӕ, фал ӕнцон. Нӕ байрӕги кодтай. Раст. Олег, ӕвӕджи уомӕй райдайджинан ма фӕстаг рӕстӕг берӕ зартӕ, ног зартӕ рауагътай, адӕн сӕ фегъустонцӕ. Радзорай, цӕхуӕн ӕнцӕ, цӕхуӕн стили косис ачи рӕстӕг? Ну, эстрадный зартӕ куд фӕууй, уотӕ дууӕ нӕуӕг зари. Значит, уомӕн дӕр ма ба театри дӕр нӕуӕг зартӕ скодтон, оперный зартӕ, удта ма архайун нӕуӕг заргутӕбӕл нур дӕр. Ӕвӕджи уӕддӕр зӕгъдзӕн, загъд кӕчидзин арӕх фӕццӕгъунцӕ, ӕвӕджи чи фӕндуй сӕдӕ зари ма ку скӕнай, уӕддӕр адӕни ку бафӕрсай Тайсаути Олекки зартӕй тӕккӕ фулдӕр чи зонетӕ, уӕд зӕгъдзӕнцӕ Лешкени зар. Е уотӕ цӕмӕй ӕй? Ма еуотӕ рауадӕй, ӕвӕджи, мӕхуӕдӕг лешкенагтӕн ма мӕ зӕрди бунӕй искодтон ечи зар. Ма ӕвӕджи адӕни зӕрдӕмӕ дӕр цӕуй ма лӕдӕрунцӕ. Уотӕ дӕ бон зӕгъун ма дин хечи зарчидӕр иннӕ зартӕй цӕмӕйдӕр хецӕн кӕнуй хечи зар дин де сфӕлдистадӕ куддӕр раргом кодта, ӕви е раги адтӕй ма гъуди дӕр нӕбал кӕни ӕнхӕст? Цума ма алли зарбӕл дӕр гъуди кӕнун, ма уарзун алли зар дӕр мӕ царди медӕгӕ чидӕр ниууагъта, чидӕр сагъӕстӕ, чидӕр гъудитӕ. Лешкени зар ба, о, ӕвӕджи, ке фулдӕр уарзун ечи зартӕ еуӕй ӕвӕджи. Лешкени арӕх фӕууис? Арӕх нӕ фӕуун. Фал ӕвӕджи ку фӕууис, уӕдта бачийнӕ. Мӕ зӕрдӕ ба уоми. Олег, разӕр куд загътай, уотемӕй Мариинский театри филиали солисттӕ, радзорай уоми куст куд цӕуй, нуртӕккӕ цӕбӕл косетӕ, ци концерти кой ма ма скӕней фӕстӕдӕр? Хуарз. Куд зӕгъай, уотӕ. Косун Мариинский театри. Куд загътон, нӕуӕг зартӕбӕл архайун, нӕуӕг оператӕбӕл. Фӕстаг хатт адтӕй опера Костадзагӕ. Мӕхе зардтон. Петербургмӕ дӕр бахъӕрдтан, ма уоми дӕр разардтон. Ма ӕнӕуи ба Чима? Гъенур Питери загътай, Питери адтайтӕ. Питери адӕм ба цӕхуӕн цӕстӕнгасӕй ракастӕнцӕ? Ирон фиййауи зарӕг зардтайнӕ? О, сӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр бацудӕй. Загътонцӕ, ӕвзаг дӕр нӕ лӕдӕрдтан, фал лӕдӕрдтан ӕй цӕбӕлӕй и оперӕ уой. Дӕуӕн фулдӕр хӕстӕгдӕр цӕхуӕн музыкӕ, оперӕ ӕви эстрада? Ӕви сӕ нӕ хецӕн кӕнй? Дзӕбӕх музыкӕ ку уа, уӕд мӕнӕн уӕлдай нӕй. Музыкӕ зӕрдибунӕй ку цӕуа, уӕд уӕлдай си нӕй оперӕ, рок, эстрада, поп. Енур кӕсӕмӕ гӕсгӕ оперӕ зиндӕр зарӕн ӕй, ӕви профессионалӕн си нечи уӕлдай е? Уӕлдай си ес, уой туххӕн ӕма оперӕ зарунмӕ гъӕуй скъола, куд ӕй фӕдздзӕгъунцӕ, гъӕуама раст уолӕфай, раст дикци дин уа, ӕнӕ уомӕй нӕ разардзӕнӕ опери зар, опера ария, зӕгъгӕ. Е фулдӕр зонундзийнӕдтӕ агоруй, нӕ опера? О, хъӕбӕр, хъӕбӕр. Архайуни бал гъӕуй дзӕбӕх. Дӕхе кустӕй фӕстӕмӕ ма кудӕй зонун, уотемӕй сувӕллӕнтти хӕццӕ дӕр архайис, косис, нӕ? О, сувӕллӕнтти хӕццӕ дӕр косун. Вокально-инструментальный ансамбль, ес нӕмӕ инструменттӕ, сувӕллӕнттӕ, сувӕллӕнтти зӕрдӕмӕ цӕунцӕ, цӕуй. Ма мӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуй, зарунцӕ. Нур ке фӕндуй ӕрбахонун сувӕллони дӕумӕ, уомӕн чи бакӕнун гъӕуй? Нечи ӕрбацӕуӕд, ма имӕ байгъосӕн ма. Кӕд бустӕги, бустӕги нӕ ин уайа, уӕд ӕндӕра ӕрбацӕунцӕ ма. Сӕ хӕццӕ архайис, нӕ? О. Ма дӕхемӕ ечи хъауритӕ ерис сувӕллӕнтти хӕццӕ мӕмӕ гӕсгӕ ӕнцон нӕ ӕй. Фал дин уайуй ӕвӕджи, нӕ? Уарзгӕ ку кӕнай дӕ куст, уӕд цӕуй куст. Нур фулдӕр театри архайис, нӕ? Дӕ фулдӕр куст уоми цӕуй? Уымӕй рахезгӕй ма, ӕвӕджи, уомӕн ӕнӕдзӕгъӕн нӕййе ма киндзӕхсӕвӕрти дӕр нӕ фӕззарис. Бустӕги арӕх нӕ, куд загъта еу хатт, ечи загъд мӕ зӕрдӕбӕл байзадӕй, ма, дан, ӕз арӕх нӕ зарун киндзӕхсӕвӕрти, уомӕн ӕма, ну, фураслан нӕ кӕнун мӕхе, ма алли киндзӕхсӕвӕри нӕ зарун. Ечи загъди цӕхуӕн гъуди адтӕй? Ма, раст загътай, уже загътай, чи загътон, уой. Ма мӕммӕ гӕсгӕ мӕммӕ кӕсуй уотӕ ма е раст ӕй. Уым алы киндзӕхсӕвӕри нӕ зари. Али киндзӕхсӕвӕри нӕ зарун. Мын гъенур ду профессионалон музыкант дӕн, ӕвӕджи Сауди саразӕд. Ома адӕймагтӕмӕ ку игъосаудӕй ӕнӕмӕнгӕ ину мӕнӕ дӕ рази заруй профессионал, нӕ? Фал уотӕ рауадӕй фӕстаг рӕстӕг ма профессионал уа, хумӕтӕг зарӕг уа, ӕгас дӕр киндзӕхсӕвӕрти зарунцӕ. Е дӕумӕ раст кӕсуй ӕма дзурдӕн хенур ахурадӕ кӕмӕн ӕй, е дӕр киндзӕхсӕвӕри заруй ӕма ду дӕр куд музыкант уотӕ зарис киндзӕхсӕвӕри. Ма нӕ кустотӕй, нӕ кустотӕй, ма гъӕуама игъӕлдзӕг кӕнӕн адӕн, ма ерасти. Уӕлдай абон кӕмӕн фулдӕр, кӕмӕн минкъийдӕр, е ба уже адӕм куд кӕсунцӕ ма ке зӕрдӕмӕ фулдӕр ка цӕуй, уой сприглашать кӕнунцӕ, куд фӕдздзӕгъунцӕ, кедӕр ба нӕ. Благотворительный концерти дӕр арӕх архайыс берӕ, ну? Арӕх, о, арӕх. Ма е дӕр раст ӕй мӕмӕ гӕсгӕ. Уой туххӕй ӕма айвади косӕг ка е гъӕуама ӕ кустӕрдӕг дӕтта адӕнӕн. Ка сӕйгӕ кӕнуй, ка косгӕ нӕ кӕнуй. Берӕ чидӕртӕ. Ма гъӕуама сарази уа. Сӕ зиндӕмӕ гъаруй, нӕ? О. Мадта уӕхӕн фарст, Олег, енур ӕвӕджи ма дӕ арӕх фарстонцӕ уобӕл, фал цӕмӕдӕр гӕсгӕ ку зудтон, ачи мӕмӕ ӕрбацӕудзӕн, уоцӕун, ӕнӕмӕнгӕй гъӕуама бафӕрсон. Сфӕлдистадӕ йӕ зӕрди кӕмӕн фӕууй, берӕ ка фӕуарзуй сфӕлдистадӕ, бустӕги ба дзӕбӕх кӕмӕн фӕууай зарун дӕр, музыкӕ дӕр, уомӕ фӕууй гъудитӕ рандӕуӕн, ма мӕхе устур горӕтти бавзарон. Дӕумӕ ба некӕд адтӕй уӕхӕн гъудитӕ? Куд нӕ адтӕй, адтӕн Москви, Москви дӕр фӕццардтӕн берӕ. Косгӕ дӕр кодтон дзӕбӕх проекти, мюзикли дӕр фӕккустон. Хъӕбӕр устур айвади косгути хӕццӕ дӕр кустон. Нур ба рӕстӕг цӕуй ма и цард ка йӕхе ӕвдесуй, уотӕ ма хенур ачи студи дӕр ма хенур Кавкази уӕхӕн студи кӕмӕ ес. Ӕз нӕ зонун. Хъӕбӕр аппаратура дӕр си ес, алчи дӕр си ес. Ма цӕмӕй адӕймаг рандӕуа, мӕнмӕ гӕсгӕ уӕхӕн уӕхӕн гъудитӕ гъӕуама ма уа. Кенӕ дин бафистон ӕхца рекламӕбӕл уой зӕгъӕ. А, ма чи реклама, енур адӕм уинунцӕ, алчидӕр уомӕ ес косгӕ кӕнтӕ. Енур ду дӕр, например, ду дӕр зарис, дзӕбӕх зарис, дзӕбӕх музыкант ду дӕр. Дӕ зӕрдӕмӕ дин игъустон ма, мӕ зӕрдӕмӕ цӕунцӕ чи сӕ ӕмдзӕвгутӕ, чи музыкӕ. Гъома чидӕр еумӕ чидӕр курдиадӕ мӕмӕ ена? Ес дӕмӕ, хо. Ма цӕмӕ цӕуа енур кумӕдӕр. Алчидӕр ами ес, студи, студи ес, телевидение ес ма. Куса ма интернет ба адӕймагӕн уӕхӕн хъаурӕ раттуй ма ӕвдесунцӕ, адӕнӕй уиндзӕнцӕ. Уӕрӕсей кенӕ ба уӕртӕ кӕмидӕрти. Ма дӕ уарзунцӕ, нур дӕ куд уарзунцӕ, уотӕ. Ӕвӕджи ӕрбахъӕрдтан нӕ сӕйрагдӕр ачи фембӕлдмӕ, темӕмӕ. Ӕртинӕм апрели дӕттис дӕ сольный концерт, радзорӕ адӕни чи хезуй, чи цӕттӕ кӕни. Мӕнмӕ уӕхӕн концерт нӕ адтӕй, уой туххӕн ӕма ӕз мӕхуӕдӕг сагъӕс кодтон ка уодзӕй концертти, музыканттӕ дӕр ка уодзӕй, репертуар дӕр куд уодзӕй ма чи уодзӕй. Аранжировкитӕ концерти дӕр нӕуӕг ӕнцӕ, алли зарӕн дӕр, ӕхсӕрдӕс зари нцӕ. Ма Уӕрӕсей медӕгӕ аранжировщик ка адтӕй, ка тагъд куста, етӕ кустонцӕ мӕ хӕццӕ. Мӕнӕ концерт. О. Ма ӕхсӕрдӕс зари нӕуӕг аранжировкӕ скодтан, чи классический зартӕ, чи эстрадный зартӕ, нӕугутӕ, зӕронд зартӕ, адӕн сӕ ка зонуй, ка нӕ зонуй. Ма мӕмӕ гӕсгӕ кӕсуй, мӕмӕ кӕсуй концерт ка е гъӕуама рауайа дзӕбӕх. Ирон зартӕ дӕр си уодзӕй? Нӕ уодзӕй. Уодзӕй си итальянский, испанский зартӕ, англисагау дӕр зардзӕн. Ма цӕмӕ ирӕнттӕ ба цӕмӕннӕ бафтудтай? Кенӕ дигорӕнттӕ? Е иннӕ проект уодзӕй. Абал испано-итальянский куд ӕвӕдзӕгъунцӕ, е ба уодзӕй ирон ӕвзагбӕл иннӕ проект. Ну, Бере хуарз. Бере бере ма нӕбал ес, ма зонис ӕвӕджи адӕн. Ӕлхӕнунцӕ билеттӕ, не ӕлхӕнунцӕ? Ӕлхӕнунцӕ? Ӕлхӕнунцӕ. Раст зӕгъи. Цума ма мӕнбӕл ӕруайдзӕй? Хабари бон сагъӕс кӕнун, уой туххӕн ӕма Мариинский театр ка е хъаурӕгин рӕсугъд театрӕй. Ма сӕмӕ сӕ хъаурӕ дӕр устурӕй. Сӕ руководитель ка е Фатима Эдуардовна Тускаева. Е дӕр мӕмӕ хъӕбӕр цӕстӕ бадардта. Художественный руководитель Гукаев Заурбек, Гергити Лариса. Етӕ дӕр репертуармӕ ркастӕнцӕ ма утвердить скодтонцӕ ма ӕма Хуарз рауайа, не? Хуарз рауайа. Ӕз фулдӕр сагъӕс кӕнун изӕртӕбӕл архайун музыкантти хӕццӕ. Алли бон дӕр ма репетицитӕ? Гъо. Мадта си гъӕуама ӕнӕмӕнгӕй ести дессаг чидӕр рауайа. Хуцау зӕгъӕд, архайун. Кумӕ мӕбӕл ӕруайа билет, уӕд ӕнӕмӕнгӕй ӕз дӕр уодзӕнӕн номи. Табуафси. Хуарз, Олег, ачи дӕ Назарӕй нӕ рауадзджынӕн, куд ӕй базудтай, уотемӕй цӕхуӕн зар не зардзӕнӕ, зӕгъай нин ӕй. Мысында. Мысында. Хуарз. Олег, мадта табуафси дӕхе бацӕттӕ кӕнӕ. Нӕ хӕдзар телевизормӕ кӕсгутӕ, ма кумӕ фендӕуотӕ? Нуртӕккӕ хе сценӕмӕ цӕттӕ кӕнуй Тайсаути Аллек, нӕ республики адӕмон артист. Удта ма нӕ еума хатт дӕр зӕрдитӕбӕл лӕуун кӕнун. Ӕртинӕм апрели сумахӕн цӕттӕ кӕнуй хъӕбӕр устур дессаг, цӕмӕдессаг концертон программӕ. Ӕма имӕ нӕ фӕццӕугӕ ма сотӕ. Ӕма табуафси нур ба хезӕн зар. Рагӕй дӕн хайджын дӕ цинӕй, дӕ мастӕй, Рагӕй мӕм худыс фӕлмӕн. Судзы мӕ зӕрдӕ дӕ иунӕг фӕкастӕй, Судзы мӕ зӕрдӕ мӕнӕн. Уалдзыгон изӕр ӕхсӕрдзӕнты зардмӕ Мысын дӕ фӕлмӕн ныхас. Уалдзыгон изӕр ыстъалыджын арвмӕ Мысын дӕ рухс цӕстӕнгас. Арахашомы фӕкӕнын дӕ номӕй, Алкӕд дӕумӕ у мӕ каст. Эй, джиди, баууӕнд дӕ цуры ӕргомӕй, Райхалын зӕрдӕйы уарзт. Уалдзыгон изӕр ӕхсӕрдзӕнты зардмӕ Мысын дӕ фӕлмӕн ныхас. Уалдзыгон изӕр ыстъалыджын арвмӕ Мысын дӕ рухс цӕстӕнгас. Фӕлӕ куы балӕууон искуы дӕ цурмӕ, Мидбылты иумӕ фӕхуд. Ма-иу мӕм ракӕс сӕрыстырӕй зулмӕ, Ма-иу мын ахӕсс мӕ уд. Уалдзыгон изӕр ӕхсӕрдзӕнты зардмӕ Мысын дӕ фӕлмӕн ныхас. Уалдзыгон изӕр ыстъалыджын арвмӕ Мысын дӕ рухс цӕстӕнгас. рӕстӕги фиццаг хабӕрттӕ базонӕн ес социалон хузти фӕрчи. Уӕлдайдӕр ба гъӕуа ма гъӕуа алли адӕймаг дӕр ӕй хӕсбол нимайуй алчидӕр есун телефонмӕ ӕма сӕ мухур кӕнун Инстаграме. Уотӕ зӕрдӕ ка байгъӕлдзӕг кӕнуй, уӕхӕн видеотӕ дӕр си арӕх разиннуй. Ема сфӕндӕ кодтан ӕгас цӕмӕдесаг, удта адӕни зӕрдӕмӕ хъӕбӕрдӕр ка фӕццудӕй, уони видеоӕрмӕгутӕ нӕ программи ӕвдесун. Ачи сӕбӕл рафӕлгӕсинан нӕ рубрики Берёзти Алини хӕццӕ. Алина, дӕ изӕр хуарз. Изӕр хорз, Лана, изӕр хорз, телеуынадмӕ кӕсджытӕ. Ӕцӕгӕйдӕр ныр ахӕм дуг у, нӕ иууылдӕр кӕсынц интернетмӕ, цы нӕ диссаг дзы фендзынӕ, ахӕм нӕй. Ӕмӕ фӕнды ма ӕрцӕттӕ кӕнын ахӕм цалдӕр видеонывы, кӕцытӕм мах бакӕсдзыстӕм ӕмӕ мӕ фӕнды базонын, ды уыцы видеонывтӕм цавӕр цӕстӕй кӕсыс? Хайда, хайда. Кӕд афтӕ алыхуызон цӕстӕй ракӕсиккам, нӕ? Кӕсӕн, кӕсӕн. Уал мах бакӕсӕм, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг видеонывмӕ. Кӕсӕм. Ныртӕккӕ. Ненормальный. Ага. Только со мной ты будешь гулять. Почему? Потому что. Гера, отпусти мою руку. Нет. Ты нормальный человек? Ачи видео интернете Гео, хабар я старше тебя на 16 лет. Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ амӕй парахатдӕр видео ныртӕккӕ нӕй. Дӕумӕ гӕсгӕ йӕ куыд у раст уый афтӕ лӕппу ахӕм цӕстӕй куы кӕса сылгоймагмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ куд дин ӕй зӕгъун зони, куй балӕдӕрдтӕ ескӕй кӕнуй, уӕд ӕхе ниддессӕгтӕ кодта ӕма зӕгъуй, ӕз де нсувӕр дӕн. Мӕнӕн ӕнсувӕр нӕй, ма ӕз нӕ зонун, мӕнӕн некӕд неке загъта, уордӕмӕ нӕ цӕуи, уордӕмӕ бацӕуи. Мӕнӕ ма автор ба, мӕнӕн ис ӕфсымӕрмӕ мын раст зӕгъгӕ афтӕ. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы гыццыл лӕппу уӕддӕр цыма хъазгӕ худгӕ кӕнын. А куыддӕрӕй тынг бирӕ комментаритӕ фехъуыстон. Мама дӕр уотӕ кӕсуй, мама дӕр уотӕ кӕсуй. Алина, хайда иннӕ видеомӕ бакӕсӕн. Кӕсӕн. А, чи видео бафӕдтон. Алина, ды ескӕд еутӕ ралигъдайсӕ, цӕмӕй кинджи фӕсте машинӕ дӕуон дуккаг уа? Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ зӕгъун, мӕ цардӕмбал мын куы загътай, хца нын дӕттынц бирӕ хца, уӕд рагӕпп кодтай. Ӕмӕ фӕцӕйлыгъдай. Ӕз ӕхцабол дӕр нӕ рагӕпп кодтайнӕ. Ницы хуызы. Нечи хуызы, нечи хуызы. Мӕнмӕ гӕсгӕ та, куыд фӕзӕгъынц, сылгоймаджы бон бирӕ у, сылгоймаг афтӕ йӕ бон у мӕ хӕхтӕ дӕр сынкъуысын кӕна, ӕмӕ йӕ ахӕм сылгоймаг уыди. Иннӕ видеомӕ дӕр фенӕм уӕдӕ. Я Леха О, ачки расфеттон. О, ныртӕккӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр цӕудзӕн нӕм мӕнӕ лучше всех зӕгъгӕ кӕй хонынц, ахӕм Ага, ма уым архайуй? Уым архайдзӕн ацы чызг ӕмӕ кӕндзӕн, ныртӕккӕ фендзыстӕм, кӕндзӕн. Кӕцы гыццыл хуры тын чъиритӕ. Кӕндзӕй, ой, ӕз кӕнун ке нӕ зонун, ой. Зӕгъ-ма, Дууӕ ма ин сӕйанземӕ. Ачи мӕн къай кизгӕ базонуй. Фӕйдтай Иу гыццыл мӕм худинаг дӕр кӕсы, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ хорз ӕз не скӕндзынӕн чъиритӕ. Берӕ комментаритӕ си адтӕй, ка загъта ӕгӕр мӕнкъӕймӕй, уӕлдай миутӕнцӕ, кадӕр загъта чи дзӕбӕхӕй. Фӕлӕ ӕз гыццыл куы уыдтӕн, уӕд-иу мӕ нанаймӕ кодтон, мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хорздзинад ын дӕр дзы ницы ӕвзӕрдзинадӕй тыххӕй Ӕз ин чи зӕгъун, Алина, ӕз нӕ зонун къеретӕ кӕнун. Ду зони? Раст зӕгъӕ. Раст зӕгъӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ афтӕ не скӕндзынӕн. Ӕви цайдагъдӕр туканил хӕнун зони хцабыл. На, ацы куыстимӕ раст зӕгъгӕй балидзын, ралидзын, афтӕ дарддӕр. Ӕз дӕр нӕ зонун къеретӕ кӕнун, фал мӕ хъӕбӕр фӕн. Ӕхуӕдӕг ка къохтӕй чи цӕрдӕг ӕзмӕлуй. Цума алли бон дӕр къеретӕ фӕккӕнуй, уотӕ мӕмӕ кӕсуй. Февналуй. Еу хатт къеретӕ кодтон мӕ мади хӕццӕ, ма мӕ къере ку фӕдайсӕ, мӕн атӕ мин ниццӕй. Ам баухӕны де тумбул ӕррӕстӕ рӕсугъдӕй акодта рӕсугъдӕй. Стӕй стӕй фӕстагмӕ дӕр рӕсугъд акӕндзӕн. Тъӕпӕн дӕр чызг. Инис таби бол дӕр чызг бахрайвардта. Худинаг мын у иу гыццыл. Ацы гыццыл. Алина, хайда бадзубанди кӕнӕм ма къереты кӕнын боны хеса ахуыр кӕна чудессагӕй. Сувӕллӕнттӕ дӕр ма зонынц. Стӕй нӕ бон у, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ видеомӕ дӕр Ай давай, кӕсын. Ацы чызгытӕ ӕз раджы федтон интернеты. Ӕмӕ кӕны О, нывтӕй зындгонд нывгӕнджыты нывтӕ скӕнай ахӕм нӕ дуджы, нӕ дугмӕ цы Анимацийы хуызы, О, анимацийы хуызы. Цӕры ирон чызг у Дарчиты чызг ӕмӕ цӕры та Петербурджы, ӕвӕццӕгӕн уым ахуыр кӕны, мӕ бон не сси ӕмӕ аныхас кӕнын, фӕлӕ Гъулӕгӕн тынг цымыдисаг мӕм фӕкасти. Ма дессагӕй цӕгӕйдӕр. Хенура зӕрди дӕр Адӕмӕн сӕ зӕрдити читанеровты. Ма зӕрди бафтуйгӕ дӕр нечи кӕны. Уыйадыл, ӕвӕццӕгӕн, мӕ бон мӕ видеотӕ фесты, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕумӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсы дӕ уазӕг. Мӕ дӕ мӕ бон у, мӕ дӕ арвитон дӕ уазӕг. Цауди саразӕд. Уӕдӕ Стӕ афтӕ зӕгъын ӕмӕ интернеты тынг цымыдисаг хабӕрттӕ ис ӕмӕ сӕм кӕсын хъӕуы, худын дӕр хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ныхӕстӕ кӕнын дӕр хъӕуы, фӕлӕ фылдӕр ууыл хъӕуы дзурын ӕмӕ. Чи архайы, уыдон хорз архайджытӕ сты. Мах та алы ирон де зӕр хорз Ирыстоны дзурдзыстӕм, ахӕм рубрикӕ нӕм уыдзӕн. Ныр та Ланӕмӕ рахизӕм. Исон ӕгас дунейы ветеринартӕ дӕр бӕрӕг кӕндзӕнцӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Кӕд сирдта ӕма фонси бон нӕ райарфӕ кӕнун, кӕцӕй сдзӕбӕх кӕнуй уонӕн, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ етӕ адӕнӕй мӕнкъӕйдӕр нӕ нцӕ боц уорс халати косгутӕй. Иристони дӕр ветеринартӕ мӕнкъӕй нӕййес, ӕма ачи бон сӕ хуӕздӕртӕ еу ӕй мӕ иуазӕг. Бицъойти Тамерлан, ӕгас нӕмӕ цо. Тамерлан, радзур ма, куд бӕрӕг кӕндзынӕ райсом дӕ профессионалон бӕрӕгбон? Куыд бӕрӕг кӕндзынӕн? Куысты? Райсом нӕм субботник ис институты, ветеринарный факультеты. Мы райсомӕй, ӕвӕццӕгӕн, райдзыстӕм инструменттӕ на территории ӕфснайдзыстӕм. Ӕфснайдзыстут, нӕ? Кусгӕ кӕй кӕныс до ветеринары, уымӕй фӕстӕмӕ ма институты ахуыргӕнӕгӕй дӕр кусыс, нӕ? Институты кусын дыууӕ мӕ дыууиссӕдз азы уже. Ветеринарный факультеты, Горский аграрный университеты уже почти, ну, ӕвӕццӕгӕн, дыууиссӕдз выпуск скодтон студенттӕ. Ерусы ветеринартӕй кӕй рауагътат сымах, уыдон куыдтӕм кӕсы Ирыстоны мидӕг куысты бынат ссарын ӕнцон сын уыдзӕн? Уый у проблемӕ, ӕвӕццӕгӕн, абон. Ирыстоны бынат уыйас нӕй, ахуыр куы фӕвӕййынц, уӕд куыст нӕ фӕвӕййы сын. Ма ацӕуынц алы рӕттӕм. Нӕм хуыздӕр чи ахуыр кодта, ӕмӕ сӕрӕндӕр чи фӕци, уыдон ацыдысты Мӕскуымӕ, Санкт-Петербургмӕ, ӕмӕ уым дзӕбӕх кусынц, сӕ бынат ссардтой. Иннӕты хсӕн хуыздӕр йеддӕмӕ профессионалон, профессионалон хуыздӕр ветеринарный дохтыртӕ сты. Уым Ер ды дӕхӕдӕг кӕддӕр, ды дӕр дӕхӕдӕг кӕддӕр ӕрыгон уыдтӕ, ӕрыгон лӕппу. Мӕ ацы професси дӕхицӕн куы взӕрстай, дӕхи фӕндыди ӕви дын ӕй исчи загъта? Куыд ӕй равзӕрстай? Ничи мын загъта. Мӕхӕдӕг уӕртӕ Октябрьский райгуырдтӕн хъӕуы. Уыдис нӕм нӕ хӕдзары хъомтӕ, хъуг, кӕрчытӕ, фыстӕ. Ӕмӕ семӕ постоянно В общем-то, куыстон, архайдтон ӕмӕ афтӕ бауарзтон уыцы специальность. Стӕй уӕд скъола куы фӕдӕн, уӕд уыди стыр конкурс, ӕвӕццӕгӕн, вузтӕм. Ӕмӕ афтӕ ӕнцонӕй бахауӕн нӕ уыди. Ацыдтӕн Санкт-Петербургмӕ ӕмӕ уым бацыдтӕн ветеринарный академимӕ, ӕмӕ уым фӕдӕн. Ӕмӕ уый фӕстӕ райдтон кусын. Уӕдмӕ нӕхи аграрон университеты дӕр факультет бакодтой, ӕмӕ сӕм ахуыргӕнджытӕ нӕ уыди, уӕд рацыдтӕн нӕхимӕ ӕмӕ райдтон кусын ахуыргӕнӕгӕй. Мӕхер фылдӕр ахуыргӕнӕджы куыстмӕ де ргом здахыс ӕви мӕнӕ ветеринары куыстмӕ? Ну, куыд нӕ зӕгъон, Иумӕ дӕр ӕмӕ иннӕмӕ дӕр. Ахуыргӕнӕгӕй кусгӕйӕ ӕмӕ профессионалон куыст куы нӕ кӕнай алы бон, тем более хирургӕй кусын. Хирургӕй уый дӕр? О, хирургийы, хирургийы алы бон студенттӕн фӕдӕттын ӕмӕ Йе операцитӕ куы нӕ кӕнай алы бон, уӕд адӕймаг уже рох кӕны, рох кӕны алцыдӕр нӕ. О. Ӕмӕ алы бон прием дӕр фӕкӕнын, операцитӕ, хъомтимӕ, хӕдзарон мӕнӕ гӕдытимӕ, куыйтимӕ дӕр ӕмӕ студентты дӕр бакӕнын практикӕмӕ, да, мемӕ сӕ ракӕнын ӕмӕ Уыцы операцитӕ иумӕ фӕкӕнӕм ӕмӕ сӕ хуыздӕр фӕахуыр кӕнын, цӕмӕй уже практикӕйы алцыдӕр бамбарой. Афтӕ хуыздӕр у. Афтӕ хуыздӕр у, уымӕн. Стӕй хирург дӕр йӕхӕдӕг куы нӕ куса алы бон, уӕд йӕ квалификаци фесафдзӕнис сындӕггай. Ер ветеринари, ветеринария куы райсӕм, ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕнӕуый, уӕд дзы ер цавӕр проблемӕтӕй уыцы хъуыддаджы, уыцы наукӕйы зӕгъӕм, уыцы куысты? Ну, проблемӕтӕ дзы бирӕ и, конечно. Во-первых, ветеринариямӕ куы цӕуай хъомты дохтырӕй ахуыр кӕнынмӕ, уӕд хъуамӕ хъомты уарзай, фос хъуамӕ уарзай, уымӕн ӕмӕ семӕ нӕй кусӕн, куы нӕ сӕ уарзай, афтӕмӕй. Ӕмӕ сӕ куы уарзай, уӕд сын ххуыс кӕндзынӕ алцӕмӕй дӕр. Да? Стӕй уыцы специальность у, ӕвӕццӕгӕн, Одна из лучших, куыд дын зӕгъон. Бирӕ уарзыс, нӕ? О, одна из лучших специальностей вообще в мире считается. Эта специальность. Уырыссагау зӕгъын, бахатыр кӕнут, уыйас, уымӕн ӕмӕ я многие годы вот так лекции читаю на русском языке, и поэтому мне приходится очень тяжело. Одна из лучших специальностей в мире считается ветеринария, ветеринарный врач. И в Америке, и в Европе, везде. У нас, к сожалению, мы на Махмата, к сожалению, все это переводили в насмешки часто, фильмы снимали такие комедийные, комедийные про ветеринарных врачей. И поэтому это все специальность несколько опускала. Ну вот последний, фӕстаг стыр внимание йын райдыдтой дӕттын ӕмӕ уӕлӕмӕ ссыди уыцы специальность. Ердӕм, ӕвӕццӕгӕн, алыхуызон сырдтӕ ӕрбахонынц. Нӕ фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, цавӕр, цавӕр ӕнахуыр сырдтӕ дӕм ӕрбахонынц, уый мӕм диссаг кӕсы Ирыстоны мидӕг. Ну, Ирыстоны уыйас ӕнахуыр... Хӕдзарон фос. Да, ну, хӕдзарон фос. Ну, Иуӕй-иу хатт ӕрбакӕнынц страусты. О. Страусты ӕрбакӕнынц. Магер страус. Маймулиты. Уыдон дӕр бакӕнынц. Может, тыхст цӕуыл вӕййы, мӕгер маймулитӕн цы бакӕнут? Ну, маймулитӕн дӕр. Уыдон дӕр рынчын Уыдон дӕр рынчын кӕнынц, да. Уыдонӕн дӕр алыхуызон низтӕ вӕййы. Адӕймагӕн адӕймагимӕ сын фосӕн адӕймагимӕ фӕндзай 101 низтӕй. Поэтому надо в этом разбираться как бы. Ӕркӕс-ма, Тамерлан, ер адӕймагӕй исты куы фӕрисы, уӕд ӕрбацӕуы ӕмӕ фӕзӕгъы дохтыр, мӕн ӕмӕ хай рисыны. Ер сырдтӕ, фос дӕр, сырдтӕ дӕр дзургӕ нӕ кӕнынц. Ӕмӕ афтӕ искуы вӕййы мӕ ер цы йын бакӕнын хъӕуы, уый нӕ фӕзоныс, нӕ йӕ мбарыс, цы дзы рисы, цавӕр хос. О, уый вӕййы афтӕ, ӕмӕ адӕймаг уже бирӕ куы куса, уӕд ӕй сразу бамбары. Цы кӕны уый, нӕ? Да, стӕй ис ахӕм наукӕ, клиническая диагностика, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йын хъуамӕ полностью обследование скӕнай ӕмӕ-иу бамбарай, цы дзы риссы, уый. Ну, опыт там кӕд ис уже бирӕ азты, уӕд ӕй уже адӕймаг сразу бамбары. Фӕлӕ в основном мӕнӕ фӕфӕрсӕм сӕ хицӕутты, чи, чи, кӕмӕ цӕрынц, уыдон фӕзонынц, хӕргӕ нӕ кӕны, цы кӕны, исты, исты, исты дзы риссы, зӕгъгӕ, уыдоны фӕфӕрсынц ӕмӕ хъуамӕ раст вопростӕ радтай хицаумӕ нӕ, ӕмӕ дын уый куы ответ куы скӕна, уӕд уыдонӕй хъуамӕ сӕвӕрай диагноз. Уже диагноз куы нӕ сӕвӕрай, уӕд та лабораторные исследованиты хъӕуы скӕнын, туг дӕр райсӕм, температурӕ дӕр сбарӕм, йӕ зӕрдӕмӕ дӕр байхъусӕм, легкинтӕм дӕр байхъусӕм, ӕмӕ уӕд уже диссаг у. Ӕмӕ йӕ хъуамӕ бамбарай уже. Мадон хӕсгӕ никӕд ничи ницы фӕкодта. Искуы уыди ахӕм дӕ практикӕйы? Вӕййы, конечно, вӕййы. Гыццыл, гыццыл куыйтӕ мӕнӕ бынтон гыццылтӕ. Уыдон фӕхӕцынц чаще, арӕхдӕр. Дынджыр куыйтӕ сӕхи благородно дарынц, фӕлӕ гыццылтӕ сусӕгӕй фӕхӕцынц иуӕй-иу хатт. Ну, это уый хъуамӕ зонай дӕхӕдӕг ӕмӕ дӕхи осторожно дарай. Тамерлан, ер Ирыстоны фосӕн кӕнӕ сырдтӕн ис, ну, ер фӕсарӕнты сын суанг ма больницӕтӕ дӕр и, нӕ? Ер махмӕ ахӕм никуы и? Ис нӕм клиникӕтӕ, кӕм сӕ дзӕбӕх кӕнынц, фӕлӕ стационартӕ нӕм нӕй. Нӕй, стационартӕ нӕм нӕй. Ма хъуыдаид? Конечно, хъуыдаид. Уымӕн ӕмӕ адӕм фӕцӕуынц искуыдӕм ӕмӕ кӕм сӕ ныууадзой, нӕй, стӕй куыстмӕ дӕр фӕцӕуынц, рынчын хъуамӕ хӕдзары уа, ӕмӕ йӕм чи фӕкӕса, уый дӕр нӕй. Мӕ бон больницӕйы куы ныууадзай поликлиникӕйы, стационар кӕм, кӕм и, уым, уӕд ӕм бон изӕрмӕ кӕсдзысты, хӕринаг ын дӕтдзысты, стӕй йӕ дзӕбӕхдӕр кӕндзысты, фӕлӕ нӕм ахӕм стационартӕ нӕй нӕхимӕ. Уый тынг зын у скӕнын, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ кӕддӕр ӕз клиникӕ куы райдтон кӕнын, уӕд мыл архитектортӕ, горӕты архитектор худгӕ кодтой. Цӕмӕн? Цӕмӕн дам нӕ хъӕуы? Лечебница дам нӕм куы ис горӕты, уӕд дам ма дӕ цӕмӕ хъӕуы? Мӕ зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн мӕм сымахмӕ гӕдытӕ мӕ куыйтӕ нӕй, мӕ не мбарут. Мӕ афтӕ рауади. Тыххӕйты куыддӕрты сарӕзтон мӕхӕдӕг клиникӕ мӕ йом архайын фӕскуыст. Институтӕй рацӕуын ӕмӕ уым та фӕскуыст. О, уымӕн ӕмӕ нӕ зарплата, профессоры зарплата у бынтон гыццыл ӕмӕ бинонтӕ цӕмӕй хӕссай, уый нӕй. Стӕй мӕ лӕппу дӕр ӕмӕ мӕ чындз дӕр дохтыртӕ сты. Уыдон дӕр, нӕ? О, уыдон дӕр дохтыртӕ сты. Ӕмӕ сын уыдон дӕр куыст нӕ уыди, ӕмӕ сӕ уырдӕм райстон ӕмӕ ӕр дзӕбӕх кусынц сӕхӕдӕг. Тамерлан, гъер дӕ профессийы тӕккӕ фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы ӕмӕ тӕккӕ фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы, дыууӕ хъуыддаджы ма мын зӕгъ. Фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ӕр рынчыны куы сдзӕбӕх кӕнай ӕмӕ дӕм уыцы зӕрдӕхӕларӕй куы бакӕсы, уый у тынг зӕрдӕхӕлар адӕймагӕн. Уый йӕ куы сдзӕбӕх кӕнай. Фӕлӕ вӕййы афтӕ ӕмӕ дӕ бон нӕу сдзӕбӕх кӕнын. Онкологический рынчынтӕ бирӕ вӕййы. Гӕдытӕ, да, гӕдытӕ, куыйтӕ. Уыдон дӕр ахӕм низӕй? О, ӕмӕ сын рак, рак молочной железы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уымӕн уже, ну, адӕм рагацау ӕй куы рбахӕссынц, цалынмӕ бынтон третий, цыппӕрӕм стадий куы нӕ вӕййы, уӕд сын дзӕбӕх кӕнӕн ис. Фӕлӕ обычно, ну, куыд ӕрӕджиау ма ӕрбахӕссынц уже мӕ бон куы ницуал вӕййы, уӕд. Ӕмӕ уӕд уый у тынг зын. Ӕрвӕццӕгӕн ахӕм афтӕ дӕр вӕййы мӕ дӕм ӕрбахуыдтой нӕ ӕмӕ мӕнӕ дӕуӕй кӕнгӕ у, цӕрдзӕн ма ӕви нӕ, ахӕм арӕх вӕййы афтӕ мӕнӕ фервӕзын ӕй кӕныс мӕлӕтӕй. Вӕййы, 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 афтӕ арӕх вӕййы. Ӕрзилынц даже, ӕрзилынц горӕтыл, нӕ, цалдӕр лечебницы нӕм и, ӕмӕ ӕрзилынц ӕмӕ уыдон уже отказ куы скӕнынц, уӕд мӕм ӕрбацӕуынц. Сымахыл ма надежда и, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕ бон цы у сархайын. Ну, к сожалению, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ дӕр рауайы ӕмӕ дзы ницыуал рауайы, К сожалению, не всегда удается спасти, да. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕуӕн дӕр уыдонӕй гыццыл дӕр зын нӕ вӕййы. Чи сӕ рбахоны уыдонӕй? Переживаю, конечно. Это, ну, это ветеринарный врач должен переживать. Фӕлӕ уӕддӕр фылдӕр, фылдӕр цавӕр фос дзӕбӕх кӕныс? Фылдӕр фос дзӕбӕх кӕныс ӕви гӕдыты, куыйты? Фылдӕр горӕты, горӕты гӕдытӕ ӕмӕ куыйтӕ. Иуӕй-иу хатт ӕрбахӕссынц попугайтӕ, стӕй фыстӕ дӕр ӕрбахӕссынц, гыццыл хъӕбылтӕ дӕр ӕрбахӕссынц. Фӕлӕ хъӕуты дӕр, хъӕутӕм дӕр мӕм фӕдзурынц иуӕй-иу хатт, Уым та хъуцтӕ. Хъуцтӕ. Стӕй мӕм телефонӕй постоянно дзурынц, хъӕутӕй алырдыгӕй зонынц мӕ уже ӕмӕ сын консультацитӕ фӕдӕттын. Уымӕй дӕр. Уӕ профессийы ӕртӕккӕ стырдӕр сгуыхтдзинад исты рцыди фӕстаг азты? наукӕйы? Цыдӕр ног хъуыддаг ӕрхъуыды кодтой, кӕнӕ цыдӕр уӕ куыстон чи фенцондӕр кодта, ахӕм хъуыддаг? Уӕдӕ ног иртӕстытӕ. Инструменттӕ, ног инструменттӕ, УЗИ дӕр ӕрхъуыды кодтой, УЗИ дӕр сын фӕкӕнӕм, рентген аппараты цифровые, уыдон дӕр сын фӕкӕнӕм. Потом, цыма ног препараттӕ, которые раньше не применялись, так ног наркоз хороший сейчас стал применяться. Вот. И можно... Куыст фенцондӕр иу гыццыл. О, фенцондӕр. Раздӕр с помощью рук только работали, как говорится. Угу. Инструментов не было, да. Тамерлан, бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ цы уыцы професси, ӕмӕ дын арфӕ кӕнын, дӕ куысты дын бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕ къухы бафтӕд. Дзӕбӕх у, бузныг. Бузныг, бузныг. Чи уарзы фос, уыдон-иу ветеринарный факультетмӕ ӕрбацӕуӕнт ӕмӕ сӕ сахуыр кӕндзыстӕм, ӕмӕ сӕ рауайдзӕни хорз ветеринарный дохтыртӕ. Бузныг, Хуыцау зӕгъӕд. Хуыцау зӕгъӕд. Уӕ зӕрдӕтыл нӕ лӕууын кӕнын нӕ студийы уазӕг уыди Бицъоты Тамерлан. Ныр та рекламӕйы фӕстӕ раздӕхдзыстӕм. Нӕ телекомпани ацы аз снысан кодта Къостайы азыл. Ӕмӕ уын уый кадӕн ӕвдисдзыстӕм ӕмӕ дзурдзыстӕм. Йе руарзондӕр хъӕбулимӕ цыдӕриддӕр баст у, уыцы хабӕртты тыххӕй. Ӕмӕ уын а изӕр дӕр уӕ уӕ размӕ хӕссӕм нӕ программӕйы ног рубрикӕ «Амондзӕн ӕй Къостайы фӕдонтӕй иу суинаг фыссӕг ирон ӕвзаджы ӕвзонг сӕрхъуызой Бестауты Алана. Алана, дӕуӕн ныхасы бар. Стыр бузныг. Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телеуынадмӕ кӕсджытӕ ӕмӕ уӕм фарн бадзурӕд. Ацы аз нӕ уарзон Къостайыл райгуырдыл ӕххӕст кӕны 160 азы. Уый фӕдыл нӕ телеуынынады гом кӕнӕм ног рубрикӕ ӕмӕ баст уыдзӕни Къостаимӕ. Нӕ фембӕлдтӕ уыдзысты алыхуызон. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, цымыдисаг уын кӕй уыдзысты, ууыл. Нӕ студийы уазджытӕ уыдзысты цардархайды алы къабазы адӕймӕгтӕ. Алыхуызон уыдзысты сӕ кармӕ гӕсгӕ дӕр, фӕлӕ сӕ иу кӕндзӕни Къостайы ном. Весь мир мой храм, зӕгъгӕ, Хетӕджы фырт дзӕгъӕлы нӕ загъта. Кӕмдӕриддӕр ма уыдаид, алы ран дӕр-иу ныууагъта рухс фӕд. Ӕмӕ уыйадыл ӕй зыдтой алкуыдӕр. Фӕлӕ ӕр Къостайы номыл дзы сӕрмагонд бынӕттӕ кӕм нӕй Цӕгат Кавказы, ахӕм ран нал баззади. Уӕдӕ ӕппынӕрӕджы Ӕппынӕрӕджы, куыд ирон ӕмбисонд куыд зӕгъы, фехъусынӕй, дам, фенын хуыздӕр у, уыйадыл ирон филологийы студенттӕ ӕмӕ журналистикӕйы факультеты студент бамбӕлдысты, ӕрзылдысты ӕмӕ федтой Къоста кӕм уыди, уыцы бынӕттӕ. Гъемӕ нӕ бӕлццӕтты ацы изӕр ӕрбахуыдтам нӕ студимӕ. Уыдон та сты, раздӕрӕй куыд загътон, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты студенттӕ Ӕлборты Аннӕ ӕмӕ Дзӕгъиаты Илонӕ, стӕй журналистикӕйы факультеты студенткӕ Хуыгаты Элинӕ. Уый зӕрхорз чызджытӕ. Илонӕ, радзур-ма нын дӕ хорзӕхӕй, цавӕр бынӕттӕ бабӕрӕг кодтат ӕмӕ уыцы бынӕттӕ Къостаимӕ куыд баст сты? Фыццаг нӕ фӕндаг уыд Кисловодскы рдӕм. Уым нӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты Николай Ярошенкойы хӕдзары цы музей сарӕзтой, уый разамонджытӕ. Тынг, тынг ныл бацин кодтой, радзырдтой нын йӕ курдиаты тыххӕй. Николай Ярошенко уыд нывгӕнӕг. Ӕцӕг нывгӕнӕг чи уый мӕ куы бафӕрсай, уӕд дын мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ зӕгъдзынӕн. Йӕ фыст портретты раз ын куы рлӕууай, уӕд дзы уыцы адӕймаджы сурӕт йӕ миддуне. Йӕ миддунейы хъуамӕ банкъарай, йӕ характер ӕмӕ уыцы Мыййаг, ныв никуы кодтай, афтӕ хорз куыд зоныс уыцы хъуыддӕгтӕ? Никуы. Фӕлӕ мӕ ацы нывгӕнӕг дӕр мӕ зӕрдӕмӕ ссардта фӕндаг, йӕ рӕстӕджы Хетӕгкаты Къостайы зӕрдӕмӕ куыд ссардта, афтӕ. Арӕх-иу ӕмбӕлдысты Ярошенкоимӕ, ӕмӕ Къоста дӕр дзы бирӕ цыдӕртӕ райста. О, эр, хатыр, Ярошенкойы нывтӕм куы ркӕсай ӕмӕ сӕ Къостайы конд нывтимӕ куы абарай, уӕд дзы ис цавӕрдӕр иухуызондзинад. Афтӕ дӕм нӕ фӕкаст? О, ис дзы, иу къухайст дзы Иу къухайст, тынг, тынг Цыма раст. мӕнӕ ӕцӕгӕй уыцы портрет портреты цы адӕймаг уый дӕ разы лӕууы, ахӕм ӕнкъарӕнтӕ мӕм фӕзыны. Ӕцӕгӕйдӕр, бузныг. Аннӕ, ир уӕ балцы рӕстӕджы дӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цы фӕцыди ӕмӕ дӕ дисы цы бафтыдта? Нӕ балц райдыдта, куыд ӕй загъта Илон, афтӕ Кисловодскӕй. Уым ныл тынг хорз сӕмбӕлдысты, тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ, куыд ныл сӕмбӕлдысты, уый. Ӕмӕ тынг ӕхсызгон мын уыди, Къостайы ном афтӕ кадджын кӕй хӕссынц, афтӕ кӕй нӕ рох кӕнынц. Уый фӕстӕ ацыдыстӕм Пятигорскмӕ. Уым дӕр ын ис цырт ӕмӕ уым дӕр уыдыстӕм. Стӕй ацыдыстӕм Лабӕмӕ, уым ын тынг стыр цырт и, ӕмӕ уым дӕр федтам, уый дӕр тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ мын тынг ӕхсызгон у, афтӕ Кавказы адӕмӕй афтӕ хорз кӕй тынг ӕй кӕй уарзынц, кӕй йӕ бахъуыды кодтой ӕмӕ кӕй нӕ рох кӕнынц, уый тынг фӕст мӕ Уый зӕрдӕмӕ. цӕуыл дзурӕг у, зоныс, Къоста ӕрмӕст мах Къоста нӕу. Къоста ӕппӕт Кавказы Къоста дӕр у. Кӕй зӕгъын ӕй. Элина, ды ахуыр кӕныс, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй журналистикӕйы факультеты. Зӕгъ-ма мын, дӕ хорзӕхӕй, цӕмӕ равзӕрстай уыцы дӕсниад? Мӕ зӕрдӕмӕ цыдис ӕмӕ рагӕй мӕ фӕндыдис журналистикӕмӕ. Ӕмӕ дӕ фӕнд сыххӕст и, нӕ? Эр Къостайӕн йӕ сӕйрагдӕр куыст баст уыди дзырдимӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй цӕмӕй фыссӕг цы дзырдӕй хъӕуы, уый ссара, уый тыххӕй скӕны тынг бирӕ фӕлварӕнтӕ. Уӕдӕ афтӕ у журналисты куыст дӕр. Эрма дӕ цӕстытыл ауайӕд. Цыма Къостайӕн Лабӕ ӕмӕ Пятигорскӕй чысыл репортаж бацӕттӕ кодтай. Цы йын радзурис? Радзурдзынӕн экспедици уыди арӕзт Хабалаты Фатима Сосланбековнайы руаджы ӕмӕ йын тынг бузныггаг стӕм уый тыххӕй. Ацыдысты дыппӕтӕй фондз факультеты историйы, журналистикӕйы, аивады, ирон ӕмӕ уырыссаг филологийӕ студенттӕ. Нӕ балц райдыдта Кисловодскы, уым уыдыстӕм мах музей-усадьба Николая Ярошенкойы. Базонгӕ стӕм йӕ куыстытимӕ, кӕдон тынг фӕцыдысты нӕ зӕрдӕмӕ. Стӕй аивады факультет уым радтой концерт. Дарддӕр ацыдыстӕм Пятигорскмӕ. Уым мах сывӕрдтам дидинджытӕ Къостайы бюстыл. Куыд ӕй зонӕм, Къоста хуыдта Пятигорск йӕ дыккаг фыдыбӕстӕ ӕмӕ бирӕ ӕмзӕвгӕтӕ ныффыста уым. Бауарзта Анна Цаликовайы уымыл фембӕлд ӕмӕ уым бауарзта. Дарддӕр дыккаг бон мах ацыдыстӕм Черкесскмӕ, уым уыдыстӕм Лабӕйы. Лабӕйы бацыдыстӕм скъолаймӕ, кӕцы хӕссы нӕхи Къостайы ном. Уым дӕр нӕ тынг хорз нӕ федтой, нӕ студенттӕ радтой концерт, кафыдысты, зарыдысты, ӕмзӕвгӕтӕ дзырдтой иронау дӕр ӕмӕ уырыссагау дӕр. Скъоладзаутӕн тынг фӕцыд сӕ зӕрдӕмӕ. Афтӕ, афтӕ уыдис ӕмӕ алкӕмӕн дӕр скодтам ахӕм лӕвӕрттӕ. Диссаджы лӕвар, диссаджы. Къостайы чиныг экспедицийы архайджытӕ сарӕзтой сын Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕхсызгон сын уыдаид, нӕ? Ой. Уӕдӕ бузныг, нӕ репортаж тынг цымыдисаг рауад. Ирӕм Къоста афтӕ иу цӕстӕй куы рбакӕсид, уӕд уый зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдаид. Чызджытӕ уӕдӕ Лабӕйы цӕрджытӕ та уыл куыд сымбӕлдысты, Аннӕ, дӕ хорзӕхӕй? Тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ уыди, куыд ныл сымбӕлдысты, уымӕй. Тынг ныл фӕсинтӕ кодтой, афтӕ ныл сымбӕлдысты мӕ, ну, зӕгъӕн дӕр нӕй, тынг ӕхсызгон сын уыди, кӕй сӕм ӕрцыдыстӕм. Уый фӕстӕ концерт куы радтам, сывӕллӕттӕ ныл тынг бацин кодтой, нӕ нӕ уагътой. Чидӕриддӕр джы уыди, уыдон дӕр ныл тынг цин кодтой. Куыд ӕй фӕзӕгъӕм, нӕ сӕстытӕм нын кастысты, тынг сыл зынди зӕрдӕйӕ цин кӕй у, уый. Мӕ не зонын, афтӕ ныл никуы сымбӕлдысты. Ирма уӕ фӕндид ноджы дӕр ацӕуын? Мӕнмӕ гӕсгӕ, о. Уӕдӕ Ир ахӕм балцытӕ цы пайда хӕссынц студенттӕн? Ӕрмӕст студенттӕн нӕ, ӕрыгон адӕмӕн. Ир ӕрмӕст мах факультеты нӕ уыди, иннӕ факультет, фондз факультеты ацыдыстӕм. Дзӕвгар адӕм дзы уыдаид, О, дзӕвгар адӕм. Мӕ фӕндагыл цӕугӕйӕ чи заргӕ кодта, чи фӕндырӕй цагъта, чи хъӕлдзӕг ныхӕстӕ кодта. Мӕнӕ сыгъдӕг ирон адӕм куыд вӕййынц, афтӕ, нӕ? Иудзырдӕй, уыцы хъуыддаг бӕтты фӕсивӕды хсӕн бӕтты иудзинад. Мӕ фӕсивӕдмӕ иудзинад куы уа, уӕд факультетты хсӕн дӕр иудзинад уыдзӕн. Ӕмӕ дӕ ныхасыл ма дын ӕфтаудзынӕн, ӕрмӕст факультетты хсӕн дӕр нӕ уыдзӕни иудзинад, фӕлӕ сымах стут, мах стӕм ӕрыгӕттӕ ӕмӕ мах уыцы иудзинад хӕсдзыстӕм нӕ ӕхсӕнадмӕ дӕр. Ӕмӕ афтӕмӕй ирон адӕм куыд фӕзӕгъынц, иудзинады фӕндагыл лӕуд уыдзысты. Бузныг уын, чызджытӕ, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Уӕ фӕндтӕ уӕ къухы бафтӕд, ӕмӕ уын ӕз зӕгъын рӕстӕгмӕ хӕрзбон. Уӕдӕ ныр та ныхасы бар дарддӕр дӕттын Ланӕйӕн. Ланӕ, дӕ хорзӕхӕй. Бузныг, чызджытӕ, бузныг. Ой, адӕбоны хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ, нӕ эфир цӕстифӕнникъулдмӕ кӕронмӕ ӕрхъӕрттӕй. Арфӕ уин кӕнун рӕстӕг ке рарвистайтӕ ма хӕццӕ. Хуцаубони Иристон сбӕрӕг кӕндзӕнцӕ куадзӕн ӕма уобӕл бӕрӕгбӕнттӕ игъӕлдзӕгӕй ӕрхъӕртӕнтӕ. Хуцауи хуӕрзтӕй хайгин уотӕ ӕма нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.